yawng ngwi pyaw nga mu ga. 2023 ning, KBC Jinghpaw Pawng Hka Lup Hpung Ginjaw, Hkristan dinghku laban mungga hpe e htawn tsun na ahkaw ahkang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Lit tsam ai magam dap ni, kanu kawa ni, komiti ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, yawng hpe chyeju kaba ngu tsun mayu hku re. Ya anhte dai ning 2023 ning na Hkristan dinghku laban mungga ga baw hpe gaw, magap da hkrum ai Hkristan dinghku namchyim ngu ai hku na jaw da hku re. Anhte ndai magap da hkrum ai Hkristan dinghku namchyim ngu ai hpe myit yu shaloi, ga nhpaw hku na, masha asak hkrung lam hta Karai Kasang a yaw shada lam gaw, marai langai hkrai dinghkrai hkrai nga na hku n rai nga ai. Uhpung uhpawng hte nga pra sa wa na lam hpe Karai Kasang gaw myit mada ai. Dai uhpung uhpawng mung, dam lada ai myit masa hte nga nna, dinghku ngu ai hku na nga pra shangun ai lam hpe e, Chyum laika hta Ehpesu daw kaba 3 kaji 14 kaw na 15 hta anhte mu lu ai hku re. Dai gaw kaning nga da ta? Yehowa gaw sumsing lamu mung, ginding aga mung, yawng a kawa re ngu hpe anhte dai kaw mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang a yaw shada lam gaw, mungkan ga ntsa kaw e masha langai hkrai nga na hpe shi n ra ai, masha uhpung uhpawng hku na ra ai, dai majaw dinghku ngu hpe mung shi shabyin ya hku re. Bai na, mungkan ntsa dinghku law law nga ai. Dai dinghku law law nga ai hpe anhte yu shaloi gaw, langai hte langai ndai shada da, ndai yaw shada lam ni n bung na re, nga pra sa wa ai lam ni mi bung timung, yaw shada lam n bung ai majaw, ndai mungkan hta dinghku law law nga ai rai timung, langai hte langai dinghku a namchyim ni n bung ai lam hpe anhte mu lu hku re. Ndai zawn sha nkau mi gaw, hpa yaw shada lam mung n nga ai, tinang a lit hpa baw re, tinang hpa baw galaw ra ai, tinang gara hku nga pra ra ai, ngu ai hpe mung n myit dum ai sha, nga pra sa taw nga ai dinghku ni mung nga lam hpe anhte mungkan ntsa hta mu lu hku re. Ya dai ni na ten hta gaw anhte mungkan a ndai prat pra sa wa lam kaw e kayau kaya rai na, lam amyu myu hku na, ndai pyaw daw kadaw ai hku na mung, dinghku hpe gaw de ai, lam amyu myu hku na dai hku sa wa rai majaw, Karai Kasang a ra sharawng ai dinghku de e du wa lu na matu gaw, tsawmra mi yawm mat ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw Hkristan dinghku ngu ai kaw e mungkan a nsam ni law law kayau wa, kaja nga Hkristan dinghku gaw ndai hku rai ra ai ngu ai rai timung, mungkan ga ntsa nga pra re majaw, mungkan ga a shingnip shingna ni, mungkan ga a nsam ni, law law wa ndai dinghku kaw kayau mat wa hpe mu ai majaw, anhte ndai Hkristan dinghku gaw Madu Yesu ra tsaw awng sharawng ai Karai Kasang a man kaw e dawng pru na matu, grai yak mat ai lam ni hpe mu lu hku re. Dai rai majaw, ndai daw kaba 1 kaw e, anhte gara hku bai myit yu na ta nga jang, Hkristan dinghku a manu, dai ni anhte bai myit yu ngu ai ga baw kata kaw e, anhte Wunpawng myu sha ni dinghku ngu ai hpe e gaw de sa wa lam hta e, lai wa sai ji wa ni, ji jaw nat jaw ten hta gaw de sa wa ai na masa, mabyin masa hte e, dai ni anhte Hkristu hpe e hkap la nna, Hkristan tai hpang wa sai, Hkristan dinghku de sa wa ai lam, hkap la yin la ai lam ni gaw n bung nga ai hpe anhte mu lu ai hku re. Dai ni na ten hta e, anhte malawng maga chyawm gaw, ndai Hkristan dinghku ngu ai maga de shanang sa wa ai lam ni law law chyawm anhte nga wa sai. Hpa majaw nga yang, ndai num wan num la, mayu da ma, shawng nnan jahta wa ai, tsun shaga wa ai, kamung dup wa ai kaw na nan, anhte Karai Kasang gaw akyu hpyi hpang nna, ndai amu magam bungli hpe anhte hpang sa wa ai hpe mu lu ai. Dai majaw shawng nnan, num wan num la kaw na i mayu da ma hpunau ni, mung jahta kaw na nan, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap na hpang wa ai. Bai na, hkungran ga shaka hkam la ai, dai kaw du hkra anhte galoi mung Karai Kasang hte rau sa wa re majaw, ndai daw gaw, anhte tsawmra mi bung ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, hkungran ga shaka la ngut ai hpang mung, dinghku hkalum ngu ai lamang hpe e bai galaw ai. Ndai ni mahkra gaw, Hkristan dinghku, ndai dinghku gaw Hkristan dinghku re ngu ai hpe e, madun taw sha n-ga na, Hkristan dinghku de hpunda dep lu hkra sa wa na matu i n-gun la ai lam ni, shajin sa wa ai lam ni re ngu na mu mada ai. Bai na, ndai daw kaba 2 A kaw gaw, Hkristan dinghku a manu ngu hpe anhte bai chyawm myit yu ga. Tsawra ai nu wa ni, anhte jaw ai, n jaw ai ngu ai gaw, lama ma a sawn shachyaw ai lam hpe tsun ai zawn, kaja ai, n kaja ai ngu ai mung, lama ma a manu hpe tsun ai lam re. Dai re majaw, Hkristan langai tai lu na matu gaw, Hkristu hpe hkap la kamsham nna, Hkristu a hpang hkan let, Hkristu a mungga hte maren e sak hkrung ai rai yang, Hkristan sak hkrung lam a manu hpe e anhte chye lu na hku re. Chyum daw langai hti mayu ai. Ndai gaw Galati daw kaba 6 kaji 10 hta kaning nga ta da? Dai re ai majaw, aten ladaw naw pra nga yang, anhte masha nlang hte hpe mai kaja ai amu galaw nga ga, rai timung, makam masham a dinghku na ni hpe grau nna galaw nga ga. Galati daw kaba 6 kaji 10 hta e ndai hku tsun da nga ai. Dai majaw, ndai makam masham hte seng ai dinghku ni hpe mai kaja lam grau galaw na matu gaw, mungga hta dai hku tsun da hku re. Dai majaw, Hkristan dinghku masha ni shada tsawra ai, mai kaja ai lam hpe madun hkat ai, ndai lam ni gaw kaga masha ni hpe du hkra ginlen ya ai, Hkristan dinghku a manu hpe shadan shadawng ai lam rai nga ai, ngu na mu lu hku re. Dai hte maren Hkristan dinghku ngu ai mung, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, Hkristu hpe e ndai baw tawn let gawde sa wa ai dinghku rai yang gaw, dai dinghku a manu hpe chye lu nga ga ai. Anhte Chyum daw langai bai hti mayu ai, dai gaw hpa baw rai ta nga jang, Shakawn Kungdawn daw kaba 128 kaji 1 kaw na 4, Yehowa hpe hkrit hkungga nna shi a lam hta hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Na a lata amu nang sha lu na ndai, nang a lu nna nga mu nga mai lu na ndai. Na a nta kata e na a madu jan gaw si si ai tsabyi ru zawn rai nga ai. Na nsha ni hkai ai tsanlun hpun zawn, na a sha ku grup yin e rai nga na ma ai. Yu mu, Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa gaw teng teng ning rai hkrum lu na ra ai. Anhte Yehowa hpe hkrit hkungga ai, ndai anhte dinghku, Hkristan dinghku gawde sa wa ai, ngu ai hta, Yehowa hpe hkrit hkungga nna, Yehowa mungga hte gawde sa wa ai, rai yang gaw, dai dinghku gaw Hkristan dinghku a manu gade ram re ngu hpe e, makau grup yin hpe anhte lu madun na hku re. Ndai hku n re sha, mungga hte tsan mat ai shaloi gaw, anhte Shakawn Kungdawn daw kaba 1 kaji 1 kaw na 3 hta anhte galoi mung hti nga chyu lu, galoi mung na ga, Yehowa tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hka kau e hkai, shi aten hta si si nna, alap mung n nyip ai hpun hte bung nga ai da. Shi galaw yawng mayawng mung tai na ra ai. Ya anhte Hkristan dinghku ngu ai hpe e, gawde sa wa shaloi, dai Hkristan dinghku a manu hpe anhte shadan shadawng lu ra hku rai nga. Masha law law a man gaw, anhte dinghku kata sha n rai, makau grup yin kamsham ai uhpung nhpawng hta mung, n kamsham ai kaga gale ni a matu mung, anhte gaw ndai Hkristan dinghku ngu ai manu hpe anhte chye shangun ra hku re. Dai majaw, B hta gaw, dai ni na ten bai myit yu ai lam, lai wa sai ten ji wa ni a makam hta gaw, shanhte a dinghku de sa wa ai lam ni, dai ni na anhte a makam hte e dinghku de ai lam ni hpe myit yu ai shaloi, dinghku kata na hkam sha ai lam ni mung, bai na shai hkat ai lam ni mung, ndai anhte mu yu, yu ai bai yu shaloi gaw, tsawmra mi shai hkat nga hku re, ndai hkam sha lam ni yawng shai hkat ai. Dai majaw, madu wa gaw madu jan hpe chye na na, hkam sha ya na, bai na madu jan mung, madu wa ntsa madat mara hkan nang hkan sa ra ai lam ni mung, bai na, ndai gaw loi li shai hkat ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai sha n-ga, hkungran dinghku de ai ndai lamang hpe galaw ai lam ni hta mung, shai hkat ai lam hpe mu ai. Lai wa sai ten hta anhte ji wa ni, ndai hkungran dinghku de ai lam na hpe bai myit yu shaloi gaw, num shabawn sha ai, num shabawn sha poi, mying hpe ga baw hpe dai hku jaw ai, num shabawn sha poi. Ya dai ni na ten hta gaw, shayi sharawt wunli la kyu hpyi hpawng lamang, dai hku bai rai mat sai. Bai na, hkungran poi lai wa sai ten hta gaw, hkungran poi ngu ai ga baw a kata kaw sa mat wa. Dai majaw, dai hkungran poi ngu ai ga baw a kata kaw sa wa re majaw, dai lamang gaw poi hku rai mat wa. Poi langai zawn sha, lamang ni hpe, lakung lakap ni hpe jahkum mat wa. Poi langai zawn sha, galaw sa wa hpe mu lu ai. Rai yang, dai ni na ten hta gaw, hkungran ga shaka la kyu hpyi hpawng lamang, anhte shingdu laika hkan ka yang, dai hku ka mat wa sai. Lai wa sai ten hta hkungran poi sha re. Rai timung, ya dai ni na ten gaw, hkungran ga shaka la kyu hpyi hpawng lamang, shai mat sai. Shi a, anhte yaw shada lam, ga baw ni bung ai zawn zawn rai na, shai mat ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai rai majaw, Hkristan dinghku de na, de sa wa ai ngu ai gaw, ndai hkungran ga shaka la ai gaw grai ahkyak ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, hkam sha ai lam hta mung, tatut hkrang shapraw sa wa ai lam ni yawng gaw, anhte a bandung rai nga ai, Hkristan dinghku gawde sa wa ai lam a matu, hpadi hpadaw tai ai lam ni rai yang gaw, grau nna kaja na re, ngu na mu lu hku re. Ga shadawn, dai ni na ten hta e prat dep wa ai majaw mung gaw rai na re i, hkungran ga shaka la lamang ni hta e, anhte bai yu ai shaloi gaw, toi mi ladu lai ai lam ni hpe anhte mu lu ai. Dai gaw hpa baw rai ta? Ndai hkungran poi ngu ai de, anhte grau nna shanang ai zawn, sa wa hpe anhte mu lu ai. Kalang lang gaw Karai Kasang a man, ndai masha a man, myi man pa, Karai Kasang tsawra ai hkungran ga shaka la ai lamang hpe myit masin hkumhkrang mahkra hte hkungga lara hkyen lajang na matu anhte ahkyak nga ai. Dai rai majaw, Hebre daw kaba 13 kaji 4 hpe hti mayu ai. Hkungran ai lam gaw yawng mayawng a man e arawng lu u ga, hkungran ai yup ra mung san seng nga u ga, kaning rai nme law, hpye ai amu galaw ai ni hte numshaw lashaw ai ni hpe Karai Kasang tara dara na wu ai. Hkungran poi ngu, hkungran ai lamang ngu, ga shaka hkungran la lamang gade ahkyak ai. Dai majaw, mungga hta tsun da ai, hkungran ai lam gaw da yawng mayawng a man e arawng lu u ga, ngu jang, hkungran ai yup ra mung san seng u ga. De kata gaw hpa baw rawng ai ngu gaw, anhte myi yu ai yawng chye sai. Dai majaw, tinang hkum hpe shatsawm jahtap, mawn sumli na lam, malu masha lam, sumla dem ai lam, ndai ni hpe anhte gaw, ya dai ni na ten hta, dai hpe she madung tawn mat wa. Ga shadawn anhte, ndai pre-wedding photo ni le i, dai ni, dai zawn re i, nau wa n ra ai hpe e, anhte gaw masha man kaw e arawng lu u ga. Bai na anhte masha ni mung, dan re law law lu galaw ni hpe she, bai yu gaw rai nga. Rai timung, anhte nkau gaw matsan mayan rai ni, rai aya ahkak timung, masha ni pyi galaw ai ngu na dai ni hkan galaw ai. Yang anhte myit mahkra gaw, tinang a dai ga shaka la shani gaw, tinang a sumla tsawm ai, n tsawm ai, tinang a hkumhkrang tsawm ai, n tsawm ai, dai maga de anhte sa mat wa ai. Ndai pre-wedding ndai photo i sumla dem ai lam ni mung, ra ai hta jan nna i hpe i tsun mayu lam re, n dem ga ngu mayu ai n re. Rai tim, nau wa anhte mungkan a masa de, anhte mungkan a lam de shanang mat wa baw gaw, n manu ai, ngu na tsun mayu hku re. Bai na ndai ga shaka jaw ya na hpung up wa mung, myit masin hpe hte ra lam ni hpe hkyen lajang ra. Tinang ga shaka jaw na, ndai hkungran num hkungran la yan hpe e dai shani gaw Karai Kasang hte matut ya rai nga. Karai Kasang a man kaw du nna, Karai Kasang hpe dai ni ndai shadang sha de ndai shayi sha gaw, ndai hkungran num hte hkungran la gaw, Karai Kasang a mungga hte maren, Hkristan kun dinghku gawde sa wa na hku rai sai. Dai majaw, Karai Kasang a man masha a man kaw hkungran ga shaka jaw na re ngu na, Karai Kasang hpe ndai dinghku, ndai ni dinghku rai sai lam tsun dan ai, bai na matut ya, dai gaw hpung up wa rai nga. Dai majaw, hpung up wa dinghku langai a matu, prat tup ndai dinghku langai a matu i, Karai Kasang a man kaw matut ya na matu gaw hpung up wa, Karai Kasang de ndai hkungran num hkungran la dinghku de sa wa na ni a lapran kaw na kasa rai nga. Ndai wa gaw, Shiga kaja, kamung kaja, aga kaja hpe jaw ra nga. Dai majaw dai hku jaw ra re majaw, dai ga shaka jaw ya na hpung up wa mung hkyen lajang ra. Ndai myit masin hkyen lajang ra ai, ra arung arai ni hkyen lajang ra ai. Bai na, ndai hkungran num hkungran na hpe Chyum laika, chyum mungga sharin ya lam hpe galaw ya ra ai. Dai hte maren hkungran num hkungran na timung, dai ga shaka la ai shani gaw, anhte a myit hku i, anhte dinghku de sa wa na matu, ndai hpun da htum hkra gaw dai ten rai sai. Nang Hkristan kun dinghku gaw de sa wa na rai sai re majaw, dai hkungran ga shaka la ai, hkam la ai, Karai Kasang hte shinggyim masha ni a lapran kaw e, man kaw e hkungran ga shaka hkam la ai ndai gaw, kaja wa nan manu mana ahkyak ai lamang langai mi re. Dai majaw, ndai kaw anhte n mai shut ai, ndai hpe anhte n gawn n sawn n mai galaw ai. Ya nkau ndai hpe anhte mani hpa zawn, ndai ahpa atang sha di dat ai lam ni nga ai. Hkan ai wa mung atsawm sha myit machyu jung na n hkan, agya ala nga dai hku byin mat. Bai na, hkan shangun ai hpung up wa mung galu law bai hkan tsun jang gaw, hkan ai wa bai n du hkan mat. Rai yang gaw, dai gaw mani hpa zawn bai tai mat ai. Dai majaw, ndai ni mahkra gaw, ndai kaja wa nan, la nnan hte num nnan mung, hkra lata matut jum da nna ga shaka hkan ai re majaw, ndai gaw Karai Kasang a man kaw ga shaka la ai, kaja wa nan ngang kang ai ga shaka, Hkristan dinghku gaw de sa wa na matu Karai Kasang kaw ga shaka la ai lamang re. Dai gaw anhte Karai Kasang hte myit gade ram machyu jung na Karai Kasang a hpe gade hkungga ai, gade tsawra nna Karai Kasang a man kaw anhte gara hku ga sadi hkam la ai, hpun da gade ram du ai ngu ai a kata kaw she, anhte Hkristan dinghku a manu i, anhte Hkristan dinghku ngu ai hpe gara hku sa wa na, chyeju gara hku hkam la lu na, dai kaw anhte mu lu na hku re. Dai rai majaw, ndai hkungran ga shaka la ai lam ni gaw, anhte a matu i, dinghku de sa wa na ni a matu grai ahkyak ai magam amu bungli langai re. Ndai gaw, dai shani gaw i, kaga le le waw waw hpa tsawm na n tsawm na na hkum myit i, hpa myit ra ai i, dai hku na anhte Karai Kasang hte ga shaka la na she, madung i, yaw shada lam anhte a bandung gaw dai she re, ngu na anhte hkam la rai yang, anhte ndai Hkristan dinghku de sa wa na matu, bai myit yu ai lam ni, bai na magap da hkrum ai i, ndai ni hpe i anhte hpaw lu na matu gaw, ndai ni re ngu na n-gun jaw mayu hku re. Bai na, ndai daw kaba 2 gaw, magap da hkrum ai Hkristan dinghku i, Hkristan dinghku ngu ai gaw Hkristu hpe e kamsham nna, dai mungga hte rau gawde da ai dinghku rai nga ai. Bai na, dai mungga kata kaw gawde sa wa ai nta masha ni yawng gaw, tsawra myit a kata myit hkrum ra ai. Bai na she, kaja wa nan i, myit hkrum mangrum rai nna, mungga hpe hkan nang hkan sa ra ai, dinghku langai kata kaw e, dai mungga hte anhte rau myit mang jahkrum nna sa wa ai dinghku hpe tsun ai re. Rai timung, dai ni na ten hta gaw, yak hkak ai lam, mungkan a maru lam ni amyu myu ka-up nga majaw, ndai kata kaw e Hkristan dinghku gawde sa wa ai lam kaw e, anhte Hkristan dinghku ni gaw, mungkan pyinra ntsa de nhtoi hkum tai let dawng pru wa lu na matu grai yak ai aten du taw nga ai i. Hpa majaw dai hpe tsun a ta? Mungkan a lam law law rai taw nga ai. Dai majaw, hkungran ga shaka la shaloi gaw, Hkristan dinghku gawde sa wa na matu, hpung sara ni, magam gun ni kyu hpyi ya Hkristan dinghku re ai gaw, rai tim, gawde mat wa shaloi gaw, mungkan a lam wa bai ka-up wa, bai ka-up wa majaw, ndai hpe e anhte gaw n lu shale dat ai i. Dai na Hkristan dinghku a manu, Hkristan dinghku a namchyim, ndai ni hpe gara hku re ngu na anhte n du htawng madun ai, nhtoi hkum ni anhte n du tai ai. Hpa majaw, mungkan a lam ka-up da majaw re. Hpa majaw nga jang, anhte yawng hpe kaja ngang gaw, Karai Kasang gaw, nang ngai anhte yawng hpe i, kaja dik ai myit masin bang da ya re. Anhte yawng hpe Karai Kasang gaw kaja dik ai myit masin bang da ya. Dai kaja dik ai myit masin hpe galoi mung anhte shapraw na matu, Karai Kasang gaw dai bang da ya. Rai timung, ndai anhte a myit masin ndai hpe e, mungkan a chye dum ai, byin dum ai, ram dum ai, lu dum ai, tsawm dum ai ni hte magap kau ai majaw, ndai Karai Kasang bang da ya kaja dik ai myit masin gaw n mai pru mat wa. Ni anhte Hkristan dinghku rai sai ngu na gawde sa wa rai tim, dai Hkristan dinghku a manu, Hkristan dinghku a namchyim n n pru n lu shapraw mat wa, nhtoi hkrun lam gaw n lu shapraw mat wa. Dai majaw, anhte Hkristan dinghku ni gaw anhte dai ni na aten hta e magap da hkrum ai zawn, pat taw nga ai. Ndai magap da ai ndai hpe anhte la kau ra ai, la kau ra ai. Ndai magap da ai ndai hpe hpaw malang kau nna she, Karai Kasang a mungga hte maren ndai hpe e anhte sa ra ai. Bai na, shada tsawra manu shadan hkat ai lam, shada chye na hkat ai lam, madu jan gaw madu wa hpe e hkrit hkungga ai, madat mara ai. Bai na, dai hte maren madu wa mung madu jan hpe tsawra ai, hkungga lara tsawra myit madun ai. Dai gaw anhte Chyum laika gaw anhte hkungran ga shaka la shaloi, yawng hkan ngut chyalu rai ni nga, rai nga dai ni gaw. Dai ni hpe anhte shadik shatup sa wa ra nga ga ai. Dai zawn sha, ndai Hkristan dinghku ngu ai hpe e mung anhte mungkan a lam amyu myu hte magap da rai timung, dai hpe anhte e hpaw malang kau nna, adup hpaw malang kau nna, Hkristan dinghku re ngu ai hpe e mungkan a nhtoi hkum tai let anhte galaw sa wa ra nga ai re. Hpa majaw anhte dai n lu galaw a ta nga jang, anhte shada langai hte langai shut mara ni hpe ma anhte, ngai shut ni ai, ngu na tsun na lam ma grai yak ai. Naw kaji ai ma prat ten gaw, ngai shut ni ai, ngu ai tsun na grai loi ai. Rai timung, ya ndai dinghku de mat wa ai shaloi na a ten hta gaw, ngai shut ni ai, ngu ai tsun na matu wa grai yak mat ai. Hpa majaw, tinang shut sai ngu yin la dat yang, tinang hkum tinang wa grai malala grit nyem mat ai zawn, manu n dan mat ai zawn nga hkam sha chye ai. Dai majaw, ngai shut sai ngu na yin la na grai yak mat wa. Hpa majaw, mungkan a lam ka-up da ai majaw re, ngu na tsun mayu hku re. Bai na ga hpungdim hku nna, Hkristan langai, Hkristan dinghku langai hte e, nawku hpung langai galu kaba wa na matu gaw, wenyi makam lam hta e mung, bai na Hkristan tai nga ai namchyim hte rau kabu gara ai hte e, ndai dinghku a shawng lam hpe e, mungga hte maren, Karai Kasang a mungga hte maren, anhte sa ra hku re. Anhte kalang lang hpa baw byin na ta? Ndai, anhte dinghku de mat wa shaloi, chye byin ai, grau na anhte la ni, ya ngai mung numsha masum lu ai, la kasha n lawm ai, rai yang, makau grup yin kaw na tsun ai, hpa majaw la kasha bai n la ai rai, amyu myu tsun ai. Shaloi anhte la nkau mi gaw, tinang a amyu matu mara ngu ai hpe jahpai nna she, la n lu yang lu hkra ngu na she, mi na num hpe e n gawn n sawn di, mi hkungran da num hpe n gawn n sawn di na, kaga hte bai mazum mat wa ai ni law law nga. Ndai ni gaw kaja wa nan Karai Kasang a man kaw e shut kaba shut ai ni rai nga ai. Dai majaw, ndai Ningpawt Ninghpang daw kaba 17 kaji 19 gaw hpa baw mu lu a ta? Abraham hpe Karai Kasang tsun ai. Yu Abraham hpe amyu kaba shatai na nga na, Abraham gaw shingnan num hte nga nna, Ishmaela hpe lu ai. Ndai wa rai sai, ndai hpe amyu kaba shatai shanu sanu nga shaloi, Karai Kasang gaw kaning nga tsun ai? Chyum daw langai hpe hti mayu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 17 kaji 19 hta kaning nga a ta? Shaloi Karai Kasang gaw, "N rai, na a madu jan Sara nan na a matu shadang sha shangai ya na ra ai. Dai wa hpe Isak ngu nna nang shamying lu na wu ai. Shi a hpang na shi a kashu kasha ni hta nye a ga shaka hpe e htani htana ga shaka tai nga na matu, ngai shi hte dai ga shaka tawn da na we ai," yu. Abraham gaw ndai Ishmaela hpe kaja nan shi a Karai Kasang jaw na sali wunli rai sai, amyu kaba shatai na sai ngu na ap ai. Tim Karai Kasang n ra, na a madu jan Sara a nshang kaw na hkrat ai rai ra ai. Yu. Dai majaw anhte ni, ndai kalang lang, dinghku kaw e, wora n lu, ndai n lu, jahkum n lu, hpe shalaw wa. Dai ni gaw, ndai Hkristan dinghku ngu ai hpe e, n byin lu hkra magap ya ai, magam amu bungli ni re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, mungkan a byin pru wa ai, mungkan a myit masa kayau kaya rai nga ai nsam kumla ni law law wa Hkristan dinghku n tai hkra magap da timung, Ehpesu daw kaba 6 kaji 17 hta kaning nga a ta? Hkye hkrang la ngu ai hpri gup chyawp chyawp nna da, Karai Kasang a mungga ngu ai wenyi ntawng nhtu hpe a hpye nga mu, nga ai hte maren, magap da hkrum ai Hkristan dinghku anhte a grup yin hta e dawng pru wa lu na matu gaw, anhte Karai Kasang a mungga hte rau sak hkrung hkawm sa nna, Hkristan dinghku ngu hpe e mungkan a nhtoi hkrun lam hta dawng pru wa lu hkra, anhte magap da lam ni mahkra hpe e yeng seng kau nna, hpaw malang kau nna, dai hku dawng pru sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte ndai ram n-gun jaw hku rai sai law. Hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.